มึงก็มาพูดผลกับพี่มากนะก็บอกกับผมนะแล้วก็เลย Hello, good morning. Phungkaham jotono haina hai lamsok phiro ani channel o tei jotono lamsogo tini ni kwtal blog o khakhayo norok jotono kaham no tongna ang bo kaham no ke norok ani sakangni blog no kuno sawi mankhana ang nogo phaijak khani yes ang nogo phaijak no ke tini hingke kaisa jaga o thanani nai tongo ke norok o blog no nai tongkhang ke sawi manano ang brot thang tei sabo bai malai ke tabuk to ready ingui nongkhorna nai tongo ke omong ke ang je jaga o thanani nai tongo a jaga o thangnani bagui ang iko nogo phaina fru mani baitu manita genro gas khaimang khana oboto cherai rongni dress hayadi bana ngang kenro kisa gas to khaimang khana ge sabo bai malaina thangtong te saboni bagui o mani baitu jakbo norok nugui manano video no paithak jorati nai tongkhangke ke ang tabuk hikonor no phunugui tongo ta tabuk to summer season ya dibana ke omoto cherai rongni bagui belai no perfect chumnani bagui haipano omo kisa angke kotor no paitu khado kotor size no je fruit oro afrupa no chumma ya dibana ge chikon paikang kai to chumma yang thango abon bagui ang kotor no paitu kha so tabung ke ang nokhor sinai kisa late chingui tongkha ke tini no kifilna jatba tabuk thang sinai na lejak suka ke jeng tabuk thanglai sinai so bayap song ang lama ordek jora sokpai kya ke oro misti dugano habai kisa sajangnai mani rok paitalanggana ke aboni bagai taboi ko painai jengte sa thanglai sinai emne to amse chalia gana no ani kami bai 30 minute ni lama se ke guys norok o bridge sabsab sini comment khlai sadi जों इको सकपाइसि तंफाइखा जे जागाव फायो नंग बसकांग न सकपाइखा सबसबो सिनि अ लामा कमेन्ट खलाइ सादि obviously चिन yang खुवाइनि बर रंगाय तो सिनि नाइनो हाइफानो सबसबो सिनि कमेन्ट खलाइ सादि जे आनि भिडियो नाइ तंनाइ र 2000 years later so finally phai sokpaikha norok tabukle sawi mankhana ang sabo bai malaina phai tei sabo no naina phai norok no to ang pulia no phunugi rijak dress rok paijak ge abo joto bini bagui no paitumani ge bongkha baini cherai kwtal achaimani baini baby hingkangke bo achaimani hingkangkai to 2 months 2 month wngna naikha April 8 tarik phaikangke 2 month kanai hingkangke bongkha baby girl norok to makhang no kun sawi mankhana emna to baksa baby rok ka tasuk sawi ma ya baksa slarak phone buri ni makhang haing ge di ba bangkai bongka baby girl ta ge bono je asai fru nukmani she ge nursing home abani ya gulo malai man phaya kho มึงก็มาพูดผลกับพี่มากนะก็บอกกับผมนะ แล้วก็เลยเดี๋ยวกลับกันดิพุทธกลับกันดินายเดียงมุทุยไปแค่มาบสานอันนี้คุริวนะตาบุกบอกอาศัยฟรูนี่วิดีโอฟูโนกันนะเกี่ยวกันนะก็เกี่ยวกันโอ้มายังนัดกันมาไหมยังนัดกันเด็ so bayap song ang norok no video short ka si phunugui manchio bai songaro thangmani ang video kaham ke si khlai malia ani mobile space full longjak ekdom space kari kha aboni bagai ang video kaham ke continue khlai si malia ang already agartala se sopai tongphai kha agartala phainai an duty khainai duty ni phai thui basawi dabu ang khira mosos namai chai tongmani o khira ba askai ke khaijat pura thoksuka mosos namai chai tongmani ta moso yok khaiye ekdom thoksuka sabsabo khira mosos namsa comment khlai sadi angkai khira mosos namai chawo mane ekdom khaijat kari de babo gaboni bagai thoksuka nge tabu ko chawi tongo video rok khaina musung phano khlai malia ta ang nokni phaima rok ekdom mobile space ti kari kha aboni bagai nakar masa no norok no hello phungkaham jotono no ye tabung angke basa oi akoi yango video upload khlai gani terrace sakao phaimani ani room ongke kisa network problem waboni bagai ge tabuk thangai nai maimui rok songnai duty tongo evening duty tinani morning duty tongmani no ge khoroksa ni staff change khlai kya tabuk tola thangra na kon aitong di block no paithak jarti
tini ni weather belai no kaham ekdom salkesang jak norok bo nugui no sawi mankana summer season no kangkai to belai tungya dibana ka tungmani bagui jotono salkesang no mang sanlayo hayada inke winter season no kangke kesang mani bagui satung no mang sanlayo inke tini belai no salkesang ekdom tongthotok ngui tongo summer season no ke amti hai salkesang ke belai no tongthogo ang mui songoi tongmani gudok sati modona lubia te alo tui sari rikha a tongkhang ke to tebo bahai motom khamu ke a kri phano ang sati gudok ke belai no thokjago te kaisa degong ke obo mia horo ang sakhi somani sejna bathai hoi tongbai khangka ba sakhi khai rikha dal kolom ke wak bahan koyekta tongo mix khai rikha ta sakhiyo ke kukaro mai songpai kha ke tabung kangke mai jawi ang duty thangsinai tukuna ni sakang nok rok kisa clean khai rikha haipanang ri rok themna shelao yang duty thango phayong ke lengya dipana ke ba ri themna rok ang ekdom selawai thango ke nok kisa clean khai rikha tabuk tukui musui duty thangsinai 2,000 years later. waisa wisu maisana rokbo selewai thango ang tabuk try bo khai tongo horo maisia yawoi kunu mungsa sek mani khlai da saimano hne inke ang tini ek noodles khlai chanai toktuno pula sekang no kaham ke fry khaina kha angkai noodles no bo ang boil khaina kha tabu iko ek noodles khlai si pai kha tabuk janjani plato bagi nalai sinai ani nogo sabo beraina phaijak tong norok no phunogano ek noodles bo thoksuka borok bo thokjak suka tadi Afungka nengti sabo diboni mai jabai kha angke tabuk se diboni mui songoi tongo tini ni diboni mui belai no dibor bai masangjak mui borok tha botui logio somgadang akran borinai tabuk benma riwi rikha benma ria sekang som pias mosok khathang riwi nai thano ang botui khlai tongo tabuk iko ang kholobui songmang berma riwi color bo naithok ngi phaikya aboni yagulo sati kisari rinai color ni bagai soteri mani yagulo tabukhe somgadang akran riwi risinai somgadang akran thabatiyo rikhe belaino bahaibo motomo tei thobo thogo inke tabuk tekisa kahamke songnani tongkho tekisa sebak rigana sebak mani yagulo tabuk ang rusun togoi risinai iko tabuk rusun sui tongo rusun no togoi risinai rusun bo tabukhe togoi paikha rusun dimani yagulo taibo se bahai motom sibo sabo thabati thokja comment khlai sadi odi bor jorao mai khlaio o thabati mankhe ba